Kua nehua a Joe Collier, e 22 tau te pakeke, ki te kōpū o Papatūānuku. I mate a Collier i te hōhipera o Whakatāne nā tētahi oka ki te manawa, whai muri iho i tētahi pakanga nui i tū ki te huarahi o Goring i Ōpōtiki i te pō tapu ka hori. Nō tōna, nō muri mai i tōna matenga ka pakaru te riri puta noa i Ōpōtiki i ngā mahi whai utu a ētahi apataki nō te māpu Mangaru ki ērā o te māpu Mangu Kaha. Heoi anō, i te rā nei whakatahangia atu ai ērā kara kia tū kotahi ai a Te Whakatōhea ki te tangi i te kura karioi o te wā. I tae ake a Kereama Wright ki te nehu i Ōmarumutu. Kereama, pēhea nei te wairua i Ōmarumutu i te rā nei? Scotty, Tuatahi ake nōku te maringa nui i whakaae ai kia whakaeke au ki runga ki te marae ātea nā runga i te rāhui i tau ki runga ki te toenga o te hunga pāpāho mō tēnei tangihanga nō reira e mihi ana ki a Ngāti Rua me Ngāti Patumoana. Tāku i kite ai, muia ana te marae ātea, tōna 400 tāngata whānau mai, hoa mai i tatū atu ki te poroporoāki ki te tangi i a Joe Collier I tēnei ata nei, nā, ā, i reira hoki ētahi mema nō ngā rōpū māngarū puta noa i te motu kāre hoki rātou i mau i ō rātou tohu māngarū nā runga i te whakatau a ngā kaumātua o Te Whakatōhea kia kore rawa wērā momo kākahu e kawea atu, ā, e mauria atu ki runga ki te marae ātea. Ā, mārama te kite, te rongo hoki i te pōuri, i te mamae o te katoa ki te āhua o tēnei matenga, ā, nā runga i te tamariki o Joe Collier. He ai hoki ki ngā kōrero e Kereama, i tae hoki ngā pirihimana ki te tangi i te rā nei, he aha te tikanga o tērā? Āe, i tae atu āhua nui tonu ngā pirihimana nō Rotorua nei, nō Tauranga me Ōpōtiki i tae atu ki Ōmarumutu i tēnei rangi nā te mea nō te takiwā o te 11 karaka i kawea atu ai te tūpāpaku o Joe Collier atu i Ōmarumutu ki te marae i Waiaua Takoto ai he ika huirua ki te taha o tētahi o ōna pāpā, nā, he hononga mangu kaha tō tērā pāpā ōna, koirā te hiranga o tā ngā pirihimana tae atu hei tautoko, hei whakangāwari hoki i ētahi taumahatanga, rerekētanga rānei i waenga i ngā taha e rua, engari kāre tērā momo wairua i kitea i rāngona, i tau te mauri, i tū ake a ko Rongo i te, i te rangi nei, ā, i takoto a Joe Collier ki Waiaua mō tōna 15 meneti, kātahi ka kawea atu tōna tūpāpaku e tōna whānau ki te urupā i Waiaua, ā, ki reira nehua ai ki te taha o tana kuia me te toenga o ōna whānau i reira e takoto ana. Nō te matenga o Joe Collier i pupū ake ai te riri i waenganui i ngā kēnge e rua i roto i te roanga o te wiki nei, kua hora rānei te tatau pounamu ināianei? I kōrero au ki a Ana Rūpewhairangi, te māngai pirihimana Māori o tēnei rohe, anā, ehara i te mea kua tū tērā tatau pounamu ināianei, ā, ehara i te mea ka oti tērā i te pō kotahi, engari kua tīmata ngā kōrero. I kōrero ā, rātou ko ngā pirihimana, ko ngā māngai o ngā ta, kēnge e rua, me ngā kaumātua o Te Whakatōhea i nanahi nei, ā, arā anō te roanga ake o te huarahi kei mua i a rātou, engari, ā, ko tēnei whakatau kia whakatahangia atu ngā kara me ngā tohu, he tīmatanga tērā, ā, ko te hiahia kia tae atu ai rātou ki Waiaua marae kia tū i raro i te maru o Te Whakatōhea i te tuatahi, ā, nā reira koirā te rautaki, koirā hoki hei tūāpapa pea ā, mō ngā mahi whakatū ā, i te tatau pounamu haere ake nei, kia kore ai tēnei momo mate e pā ki wā rātou tamariki, ā, otirā ki wā rātou mokopuna haere ake nei. Kereama, e mihi nui atu ana ki a koe i te pai o ēnā whakamārama. Tēnā rā koe.